C'était deux poilus qui, depuis la guerre, bourlinguaient toujours dans le même bataillon. L'un était de Pantre, chez le sang faisait guerre, l'autre était un triste et doux gars breton. Ils avaient connu tous les champs de bataille, de l'Isère à l'Artois, de la Somme à Verdun. Quand fallait sortir sous des pluies de mitraille, soudés l'un à l'autre, ils ne faisaient plus qu'un. Si un breton sentait flancher son courage, il faisait gravement, sans respect humain, un grand signe de croix dans le tir de barrage, avec la grenade qu'il tenait en main. Le petit Parigot, lui, dans la fournaise, s'il priait aussi, c'était point pareil, car il entonnait soit marseillaise, soit encore Manon, voici le soleil. Puis quand on s'en venait au repos vers l'arrière, le fin gars de Paris dégotait vivement une bonne petite grange, une gentille fermière, des œufs, du pinard et tout le tremblement. Et c'était alors 8 jours de ripaille, où l'on oubliait tous les maux soufferts. 8 jours de flânerie, le dos dans la paille, le bord de balade au long des prés verts. Mais un soir d'automne qu'on y voyait goutte, un sale crapouillot s'en vint par hasard, en plein dans le mi-temps du poste d'écoute où étaient Nigouze et le Pantruchard. Et voilà tous deux, comme à pleine voile, filant vent arrière dans le firmament, tout en repérant les moindres étoiles afin d'y trouver un bon cantonnement. Ils arrivent ainsi devant le bon Saint-Pierre qui prend son grand livre et dit en breton: toi qui n'as jamais manqué ta prière, entre au ciel tout droit, ton petit compte est bon. Quant à ton ami, c'est bien regrettable qu'il ne soit pas notre mort vu son impiété, qu'il fasse demi-tour et s'en aille au diable. Fais-lui tes adieux pour l'éternité. Ça ne serait pas honnête, répond le gars de Bretagne, car ce type-là sans foi m'a tiré d'ennui. S'il va dans l'enfer, faut que je l'accompagne. Je ne peux plus être heureux, voyez-vous, sans lui. Et Saint-Pierre leur dit, le visage tout en larmes: moi qui ai renié mon ami jadis, je ne séparais point de si bon frère à barbe. Entrez donc ensemble dans le beau paradis. Puis quand on s'en venait au repos vers l'arrière, le fin gars de Paris décotait vivement une bonne petite grange, une gentille fermière,